Tus nam ces yog ib tug kws raug dlaab, raug mob txog li kawg nkaus nyob hauv tsev tuaj tsis los. Tsis muaj leej twg khwv noj khwv haus rau nws. Nws yog ib tug kws hais tias zej zog pub los npaum twg noj npaum qhov, yog ib tug tsoom. Ho tus pug no ces yog peb ib tug pug koob nyob hauv lub zog no mas suab tus no li yog tus ntseeg Vajtswv tus ntseeg xwb, tiam sis cov li cov ces tsis tau mus li tsis paub li. Ces yog li peb ua tub ua nyuag peb yuav tuaj sib ntsib, ces peb mob sab nws, peb tsis tsom kwm nws, peb tsis saib nws hab. Ces yog li ntawd peb hu nws los nyob rau no ces tsis paub tau, tsis paub tus peb tus no. Yog li ntawd, tsis muaj dab tsi mas lub tsab teb chaws xoo tshab tawm tuaj lawm no los khaws mov, es peb cov thawj coj tsis muaj dab tsi mas peb muab los mus pauv txog ntsig rau cov ob tug me nyuam txom nyem no hab tus pug koob no xwb. Es yog li ntawd, ib qho txuas ntxiv yog leej twg mob sab txug no los ho tau Vajtswv pab los pub hab. Xyoo tshab no mus yog leej twg mob sab txug Vajtswv no los ho mus saib cov no hab. Vajtswv txoj lus has tas, Vajtswv txoj lus has tas cov ntseeg mob sab tshaj Vajtswv yam mas yog mus hlub cov poj ntsuag hab cov yawg ntsuag hab cov me nyuam ntsuag xwb. Yog li ntawd, yog raws li txuj cai ces peb yuav tsum mus saib, peb yuav tsum mus ncig cov poj ntsuag, tab sis peb tsis muaj sij hawm mus hab peb mus tsis los. Yog lub tsab teb chaws no ces peb hu puab tuaj ib qho peb tuaj txhawb nqa Vajtswv hab tuaj pe hawm Vajtswv kom tsis hab tsis pub paub los lub caij nyoog ntawd. Ib qho peb muab mus rau ib sab, pub rau puab txhob poob sab, puab mus kev ntseeg pe hawm Vajtswv, puab txhob tag kev cai sab pe hawm Vajtswv. Peb ua Vajtswv tsaug, thiab peb muaj nam txiv tuaj hab ces muaj cov pes tsawg tuaj no ces thaum mus tsev ces cov ntawd cov tub txawj tuaj lawv tsis coj tus mus tsev, ua li qhov uas tau tias peb yeej sab. Peb ua Vajtswv tsaug, peb npuab ib tsoom tej no.